Heil og sæl, velkomin í þáttinn Milli himins og jarðar. Í dag ætlum við að tala makamissi og sorgina sem að því fylgir. Tala fyrsta lagi og hlýða á reynslu ungrar konu sem hefur gengið gegnum það að missa maka sinn og hvernig það að takast á við breyttar aðstæður og sorgina og söknuðin sem að því fylgir. Og til mín hef ég fengið unga konu sem heitir Heiðrún Frímannsdóttir og starfar sem félagsliði hér á Akureyri. Vertu velkomin, Heiðrún, og takk fyrir að koma. Takk fyrir. Í þáttinn og segja okkur og tala þessa viðkvæmu reynslu. Nú eru liðin hvað? Það var 2012 sem að þinn maður lést. Já, hann 4 ár. 4 ár, já. Og hann hét Martin Masul og fæddur í Póllandi. Hann var búinn að búa lengi hér á Íslandi. Kannski segir okkur aðeins frá því svona til þess að byrja með, hvar þið kynntust og hvenær? Herði, já, við kynnumst á svínabúi á Suðurlandinu, eða hérna fyrir sunnan, á minni Vatnsleysu. Og það var 99. Þá flyt ég og elsti sonur minn á Vatnsleysuströndina og það gerist ég ráðskona. Og þar var hann að vinna og við kynnumst þar. Já, og eruð þið bara rosa skotin í hvort öðru? Já, það leið ekki langur tími. Nei. Og þá var hann tiltölulega nýkominn til landsins? Já, þá kom hann vorið 99. Já. Þá kemur hann til Íslands að vinna þarna. Og þið hann flyttu með þér eftir til Akureyri, þú náttúrulega hérna frá Akureyri og þið komið hingað? Við komum hingað 2004. Já. Og eignist þér heimili og 2 börn. Já. Sonur þinn sem það áttir fyrir sambandi, hann heitir Róbert og svo eignist þið 2 börn saman, þú og Martin, Maríu og Daniel. Og hvað eru þau gömul? Daniel er 8 ára og María er 15 og Róbert er 17. Já. Og svo dregur ský fyrir sólu þegar að Martin, ég segi Martin, já, þú ert betri... ég segi það líka, já, ég segi líka Martin. Þegar að Martin greinist með krabbamein, hvenær var það? Sko, greiningin kemur miðjan október 2011. Já. En hann að kvartar mikið í maga í lok ágúst. 2011? Já. Og ég tuði alltaf aðeins í honum að fara til læknis. Já. Nei, þetta lagast. Já. Og svo kemur þetta upp svona annarslægið og við bara á ég að panta tíma. Já. Nei, þetta lagast. Það var náttúrulega bara eitthvað 35 ára gamall maður? Já, bara 35 ára gamall. Og svo bara það að hann vekur mig bara eina nóttina sem að hann segist alveg að drepast í maganum og ákveður að fara upp á sjúkrahús. Og ég bara ég það bara heima með krakkana á meðan. Svo kemur hann í morguninn og var búinn að fara í blóðprufur og svoleiðis og átti að koma aftur morguninn, svona 8-leytið eitthvað, nema hann var alveg frá á kvölum og fer aftur 7-leytið morgun. Þannig ég skuttla honum, fer heim, undirbýr krakkana, fer í skólan og leikskólan og fer svo upp á sjúkrahús. Og þá verið að leggja hann inn. Og þá kom í ljós sýking í gallblöðru. Þannig hann lagður inn á föstudegi og liggur þar fram á sunnudag með sýklalyf í æð og svoleiðis. Og svo bara sendur heim. Og átti bara að koma aftur þegar það líði betur? Eða myndi ekki líða betur eða... Þannig að það náttúrulega augljóslega gekk ekki. Nei. Þannig að það liði einhverja 2 vikur þangað til hann fer aftur. Þannig að þá erum við komin alveg mánaðamótin september-október. Já, 2011. Já, og þá byrjar svona rannsóknarferill að finna út hvað að. Hann fann bara alltaf til? Já, þetta var alltaf og þeir náttúrulega voru að taka blóðprufur og svoleiðis. Þannig að, og endanum fer hann í svona stungi í lifrina á svona sýni. Lifrasýni, taka sýni úr lifrinni, Já. Og þá þurfti hann að leggjast inn eina nótt. Og svo eftir það var þetta bara bið. Já. Og þannig að það þarna miðjan október sem við erum kölluð svo til
Og það var alls konar hugsanir, Já. þetta eitthvað. Það var þá hringt heim á sjúkrahúsinu og þið beðið að koma saman í viðtal og þá hefur ykkur grunað kannski að það væri... Þá vissum maður alveg að þetta var ekkert bara, þú veist, sýking í gallblöðru, sko, þetta eitthvað meira, sko. Maður var svona komin í svona svolítið hugsanir á þess að vera kannski að við séum kannski að ræða það, sko. Já, en byrjuð kannski hvort sig að undirbúa ykkur í huganum, að þetta eitthvað... Þetta eitthvað stórt. Já. Og, veist, maður var eiginlega fann að gráta í rauninni áður maður fékk sko tíðindin, sko. Já, ég skil. Því að mér fannst þau voru náttúrulega mjög alvarleg og það var svona kona með honum og maður bara, þetta eitthvað. Já, með lækninum þegar það verið tilkynnt. Hann var sérst önnur kona með honum hann inni, sko, sem og svo náttúrulega þau fáum þessi tíðindi að hann sé með sérst krabbamein í lifri og gallblöðrugöngum og komið skorpulifur. Sem náttúrulega ekki algengt. Nei, vá. Og svo heyrði maður bara ekkert meir. Nei. Maður heyrir þetta, maður heyrir orðið krabbamein. Já. Og bara... Svo bara dofnar maður upp. Já, svo bara dofnar maður upp og maður bara, hvað næst? Það heyrist bara svona eins og eitthvað fjárlægt svona. Bara, já, svo heyrir maður bara, hann bara talar áfram og maður bara ekkert að meðtaka í rauninni hvað hann að segja. Nema okkur svo vísað og tala við, sem sagt, sjúkrahúsprestinn. Já. Og spjöllum aðeins við hana í smá stund svona áður en við förum heim og krakkarnir hitta krakkana og svoleiðis. Hún var svona aðeins að undirbúa okkur. Já, undir að segja þeim þetta kannski og svoleiðis, já. Og þannig að, já. Og sko, hvað sagði læknirinn í þessu viðtali og svona, meina, voru þið að spyrja líkur eða var hann að gefa ykkur eitthvað sko, ég meina, var hann að fara yfir það bara að þetta væri ólæknandi og þetta væri bara spurningum að eiga sko, góðan tíma eða einhvern ákveðin tíma eða hvað er farið yfir í svona í rauninni hann sko hann svona ég held að hann sé innkirtlalæknir. Já. Ég held það. Og hann svona vísar okkur bara áfram á krabbameinslækni. Sem að kemur, við fengum bara tíma og fengum tíma 31. október sem daginn eftir afmæli hjá yngsta sem var þá 4 ára. Þannig að hann svona gat í rauninni ekkert sagt okkur neitt meir. Nei. En fer maður eins og þið, farið þið í það að spyrja, þú veist, muna læknast, já, fyrst við náttúrulega hvað næst og náttúrulega það sem að Martin var náttúrulega svona ekki talandi íslensku þá var það náttúrulega bara hryllilega erfitt fyrir hann að meðtaka og ég var að reyna að meðtaka eitthvað en algjörlega dofin að þá svona var sko ekkert eitthvað sem ég man úr þessu viðtali. En þetta þetta kannski nægar fréttir út af fyrir sig bara að fá að vita það að það er alvarleg veikindi og svo þarf við að fara og enginn veit í sjálfu sér. Nei, enginn veit sko. Hvernig þetta mun þróast sko. Nema hann fer bara í blóðprufu alltaf í hvert skipti sem hann var að fara upp á sjúkrahús en þegar náttúrulega við förum að hittum fyrst krabbameinslækninn, hann Friðbjörn, var bara algjörlega frábær. Að þá var hann boðið túlk. Já. Og við ákveðum að hafa líka mákonu mín hjúkrunarfræðingur talar þetta læknamál sem maður bara skilur ekki. Nei. Og hún var með okkur líka og við vorum með túlk með okkur líka. Og svo bara förum við inn í þetta að það nú kannski lítið hægt að gera, þetta orðið svo dreift. Þannig að sko það ekkert hægt að gera, við náttúrulega spurðum geisla og bara allt þetta sem og að skera af lifrinni og þetta sko. En það var ekkert af þessu sem var hægt? Nei, þetta var ekkert sem en það náttúrulega þegar maður kemur heim frá þessum lækni fyrst þá fer maður náttúrulega í tölvuna og maður fer að googla sko. Eftir á hyggja það gott? Lifrakrabbamein, þá fer maður að googla það, hvað þetta? Svona þegar maður búin að ná sér svona niður og það var ekkert spennandi sko. Nei, myndur ekki ráðleggja fólki í sömu stöðu og þið voru þarna að gera það, að fara bara í það að googla, kemur alltaf versta upp? Sko,
Já, það kemur náttúrulega bara sannleikurinn, skilur. Það bara, það kemur náttúrulega bara einkennin og líkurnar og svoleiðis, sko. En hérna, hvert var svo framhaldið? Það var vitað að þetta var ekki skurðtækt og ekki geislar, en hann fyrir í einhverju lyfjameðferð. Hann fyrir lyfjameðferð. Það var ákveðið að prófa það. Já. Og hérna, sko, Friðbjörn læknirinn talaði aldrei sko, líkur, lífslíkur. Það var aldrei, einhvern veginn aldrei rætt svoleiðis. Ætli það sé nokkuð heldur mikið gert í dag, því að ég meina, Guð einn veit hvert þetta fer. Ég meina, annarkvort, maður veit aldrei. Nei. En hérna, við förum sem sagt í fáum tíma og hann fer í hérna fyrstu lyfjameðferðina sína 31. október. Og hann fer svolítið ört, sko, hann tekur alveg 3 vikur og svo eina frí. Já. En þetta var eiginlega alla mánudaga, voru við eiginlega bara á sjúkrahúsinu. Já. En það versta við það eiginlega, ef maður getur eitthvað sagt, sko, að hann var aldrei svona veikur. Nei. Þannig hann hefur verið hraustur í grunninn þannig og svona, ekki það er alltaf þetta bara misjafnt, hvernig þetta fyrir fólk. Sko, hann bar það aldrei með sér eitthvað að hann væri veikur. Nei. Þannig að þetta var allt svolítið eitthvað svona, svolítið skrítið, hann með þetta rosa krabbamein, sko. Já. En það var ekkert að sjá neitt, sko. Hann væri svona veikur. Nei. Þannig að svo bara... Þið fóru til útlanda, var það ekki? Jú. Meina, þetta er náttúrulega ekkert langur tími frá því hann greinist og þangað til hann deyr. Nei. Hann greinist, hvað sagður, í... Greiningin er miðjan október. Já. Og hann er dáinn 7. mars 2012. Já, þetta er bara örfáir mánuðir. Þetta er nær varla 6 mánuðum. Nei, akkurat, þetta er rosalega... Og það er bara þarna síðasta, undir það síðasta sem hann fellur hratt. Já, sem hann verður mjög sýnilega veikur. En þið ákveða að fara til útlanda á þessum tíma, var það ekki? Til Sólalanda 2. Helgarferð til Tenerife. Helgarferð til Tenerife? Skulum átt okkur á því. Var það nú þetta hraustu til þess að fara í 50 tíma flug fram og tilbaka? Já, það er alltaf þvílík hetja. Já. Og ekki síður ég að fara með svona veikan mann til Tenerife. Ég átta mig ekkert á því fyrir en bara seinna mér, sko, bara hvað var ég að hugsa? Ótrúlega, sko. Þannig að fyrst, ég hugsaði ekkert út frá því, sko. Nei. Það var bara farið. Já, gott. Þannig að þetta var eiginlega bara planað með hálfsmánaða viku fyrirvara, held ég. Já, ég held það. Ég held að þetta hafi nú verið pantabinu miðjan janúar og við fyrir í lok janúar. Og ferðin tókstu vel? Já. Virkilega vel og ég held að þetta hefur bara gefið honum rosalega mikið. Já. Og bara, mér líka, fá smá frið og svona fá frá fólki. Já, og eftir á að hyggja og eftir hann deyr, eftir hann er dáinn og svona, þá er þetta minning sem hefur skiptið, er það ekki verulegu máli? Jú, þetta er góð minning. Já. Við fórum aldrei til útlanda saman eitthvað 2 heima til Póllands. Já, til þess að heimsækja tengdaforeldra og svona, en þarna fóruð í þess að... Þarna fórum við svona sem hjón. Já. Skildum í rauninni krabbameinið eftir. Já, þið ákveða það. Já, við skildum krabbameinið eftir heima. Já. Það tókst ótrúlega vel, hann stóð sig rosa vel. Svo, hvenær fer hann svo að hraka verulega? Þarna þegar við komum heim. Já, bara upp úr þessu. Já. Og hann deyr, hvenær var það aftur? Það var afmælisdegi dóttur ykkar, 11 var afmælisdegi dóttur. 7. mars. Já, akkurat. Þá deyr hann. Já. Og maður er eiginlega, sko, þarna í byrjun janúar var tekin svo, staða, hann skildi hætta á lyfjameðferð því að hann var ekkert að gera fyrir hann. Nei, hann var ekki skila neinu. Nei, og þó svo að blóðprufur hafa komið út eitthvað svona fínar, en þá var þetta ekkert að, meinið stækkaði bara. Já. Og Friðbjörn kenndi mér að þreifa á maganum á honum. Já. Og maður fann bara hvernig lifrin stækkaði. Það var í maganum, sko, þetta var óhugnalegt. Vá. En hann við förum hann í janúar, strax 3. 4. janúar fer hann í svona myndatöku og þá kemur það bara í ljós að þetta er ekkert, lyfjameðferðin er ekkert að skila neinu. Nei,
Þannig að þegar þið farið út þá vitið þið það? Já, þá vitum við það að það er ekkert hægt að gera. Nei. Nú er bara að bíða. Nú er bara að nýta tíman. Já, það er bara... En hann deyr heima hjá ykkur. Já. Og hvernig var það? Það var ykkur öllu mikilvægt, var það ekki? Eða hvernig? Jú, ég meina hann var náttúrulega ekkert, hafði í rauninni ekkert á sjúkrahús að gera, sko. Nei. Langaði hann til þess, vildi hann vera heima? Já, hann vildi bara vera heima. Já. Og hann var ekkert þannig að hann átti að vera á sjúkrahúsi, sko. Það var ekkert, við fengum þessar frábærar konur heim í heimalþinningunni. Já. Og þær voru bara komið heim nánast daglega og svona í lokin. Og bara spjall og töluðu við okkur og svona með lyf og annað, sko. Og hann lést, var það ekki að nóttu til, eða? Jú, rétt fyrir 1. Og þá varst þú vakandi yfir honum og mammans? Og mammans. Komin frá Pólandi. Já. Hann var einkabarn foreldra sinna. Já. Og mammans var komin undan. Hún var búin að vera hjá okkur í 2 vikur. Já. Og krakkarnir, hvernig var með krakkana? Voru þau vakandi eða sofandi þegar Þau voru sofandi. Já. Sá yngsti var hjá foreldrum mín. Já. Gisti þar. Þegar þetta var eitthvað sem við vissum að væri að fara að gerast. Já. Það var bara spurningum hvenær. Og síðan náttúrulega morgunin er hann ennþá hjá ykkur heima, látin. Þá komu krakkarnir og fengu að sjá hann og kveðja hann og svoleiðis. Já. Þá náttúrulega fór maður í það að upplýsa þau þetta. Ég náttúrulega veit þetta þegar ég fer að sofa. Mér taldi ekki vera ástæðu til að vekja þau. Nei. Og þannig að við ákveðum bara að leyfa þeim að sofa og það er ekkert sem við gátum gert neitt meir í því. Nei, en það er mikilvægt að þau væru sofin þegar við fengum þessar fregnir. Já. Þannig að sem var náttúrulega bara gríðarlega erfitt að segja frá. Og María vaknar á afmælisdeginum sínum og tekur upp pakkana og í þessum veruleika. Í þessu öllu saman. Já. Ótrúleg. En eftir að hyggja var það þeim dýrmætt krökkunum að hafa hann þarna, það var allt svona eðlilegt í kringum þetta. Já, þetta var eiginlega, sko, hann var náttúrulega þannig daginn áður hann lést og hann náttúrulega hann komin í sjúkrarúm niður í stofu þar sem við búum á 2 hæðum. Já. Og hann gat ekki orðið farið upp stigann. Nei. Og við fengum sjúkrarúm þar sem hann var bara niður í stofu. Já. Og svo á mánudeginum þá hann farin að missa svona, hann er bara sofandi. Já. En ég upplifa hann sem, sko, hann sé með. Já. Það var rosalega, þetta var svona, heimil mitt var svona eins og umferðarmiðstöð tíma. Já. Og það var mikið af fólki að koma og fara. Já. Og vissu hvernig ástandi var og það var fólk að koma og kveðja. Já. Og þetta var svona, en mér fannst hann alltaf vera með. Já, hann var alltaf með. Og það var bara gleði og glens, við vorum bara öll að spjalla og þetta var svona, það var engin drami, engin svona... Nei, en það örugglega verið gott fyrir hann, af því engin veit nákvæmlega allt hvað hann heyrði eða skynjaði eða eitthvað, svona, hann kannski dottið inn út að heyra líka, þú veist að það var kannski bara verið að segja sögur eða rifja upp eða hlæja eða eitthvað, það væri einhvern veginn ekki allt bara... Já, það var bara... Mér finnst, sko, ég tengdamamma því að þau eru kaþólsk. Já. Og þá fékk hún prest. Já, kaþólska prest. Já, í heimsókn til að ræða málin og svona og sínu. Já. Þetta er náttúrulega verið erfitt fyrir hana þar sem hún skilur ekki ensku og svona litla íslensku. Já. Þannig að það var, held að það hafi gert henni bara virkilega gott. Og svo kom pappans rétt misti af, sko, að sjá hann á lífi en kom heim. Hann kemur þarna heimið mitt morguninn 7. Já. Hann mista flugi eða það var ófært. Það var alveg rétt. Já. Síðasta flugið var fellt niður, það sem hann átti. Þannig að þetta er mjög skrítið að hann skuli ekki hvernig þetta fór allt saman. Og svo náttúrulega bara tókum við undirbúningur fyrir útförina og þú með tengdaforeldriðinum og börnum í því. 2 prestar, 1 lúterskur og 1 kaþólskur. Já. Sem að það var bara gott og gekk vel. Já. Alltaf að skrifa einhverja sögubækur í. Já, akkurat. Já. Þannig að, og hann flutti á pólsku og íslenski presturinn á íslensku, sitt mál
Og síðan náttúrulega það nú þannig að það bara svo margt að hugsa þetta í aðdraganda útfarar og allt í kringu það. Svo hún afstaðin og þá tekum við tími sem að maður kannski fyrst að átta sig á því að viðkomandi farin og maður að syrgja. Hvernig var svo tími hjá þér? Fyrsti dagurinn, svona eftir jarðarför, það var bara eins og ég væri eiginlega pallið í heiminum. Já. Ég tekkaði á símanum mínu hvort það var ekki í lagi og ég tekkaði á gemsanum mínu hvort hann var ekki í lagi og það kom enginn í heimsókn. Og svo það var búið að vera endalaust hringt og endalaust komið? Já, bara íbúðin hjá mér var bara umferðarmiðstöð af fólki, koma og fara og þetta var ótrúlega magnað, sko. Og svo bara allt í einu, bara allir farnir, ég heyrði ekki einu með einum og þetta var skrítið. Var það ekkert vont eða hvernig myndi svona, jú, mér fannst það skrítið, sko. Bara býtu, ok, nú þetta bara búið, þetta þá bara, hvað næst? Er það bara ég ein hérna? Bara hjálp. En sem var náttúrulega bara líka gott, því að maður var náttúrulega bara að laga til heima hjá sér og, veistu, bara dunda sér eitthvað, sko. Og ég veit það að mákona mín, hún var alveg að berjast að hringja ekki í mig, sko, að láta mig í friði. Þannig ég fekk alveg skýringar á því að fólk var svona að gefa mér bara aðeins andrými, sko. En svo það náttúrulega bara með það að lífið heldur áfram. Og eins og maður með krakka á viðkvæmum aldri, öllu stigi. Og það bara að halda áfram. Hvernig það þegar maður ung ekkja með ung börn og sem maður þarf að sinna mikið, sko, fer ekki svolítið öll orkan í það að sinna börnunum fyrst sinn og þeirra líðan og hugsa þeirra líðan og getur það verið að þú setir sorgina svolítið á frest út af því, eða hvað myndirðu segja? Jú, maður gerir það. Það svona, maður ætlar að vera svo mikið léksl. Maður ætlar að bara taka þetta. Og bara flott fólk sem ég var í kringum mig. En einhvern veginn að þá svona ég ekkert rosalega mikið fyrir það að þiggja svona aðstoð. Ég vil gera svolítið mikið sjálf og bara, massa þetta. Hugsaðu núna að þú hefði stundum átt að þiggja meira? Ég ekkert viss það. Nei? Ég held að það sé bara ég. Það bara hentar þér að hafa þetta svona. Ég held það bara. En jú, maður var náttúrulega bara að halda bara í okkar rútínu. Við vorum bara krakkarnir, fórum tiltölulega snemma í skólan. Daniel ungum, 4 ára, hann fer eiginlega bara strax í leikskólan, sko. Við bara höldum rútínunni. Það skiptir svolítið máli fyrir þennan aldur, 4 ára aldurinn. Já, líka bara þegar Martin veiktist. Að heimilið snýst ekki bara krabbamein. Já, akkurat. Þetta bara, þú veist, að ég var nýbyrjuð í skóla, við ákvaðum bara, ég held því áfram og við heldum bara allir okkar striki, alveg bara, og krakkarnir voru með í þessu öllu saman. Fórum með strákinu upp á sjúkrahús og sýndu honum hvað pappinn væri, þú veist, hann þarna hjá lækninum og svoleiðis, sko. Þau voru alltaf í ferlirum og þau voru alltaf upplýst hvað að fara að gerast og hvernig þetta virkar. Upplifirðu að fólk svona í kringu þig sem að kannski, svona bara sem stendur þó fjær, eða sko ekki nánustu aðstandendur en svona fólk sem þú hittir, haldi að þú sért búin að jafna þig kannski miklu fyrr heldur en að er raunhæft, sko. Ég meina, upplifirðu stundum að fólk held að nú værirðu bara orðin góð, og kannski bara liða ár og bara allur ekki orðin góð. Upplifirðu þetta? Nei, varstu fólk bara skilningsríkt gagnvart þér svona, að það bara hefði skilning á því að sorgin tekur hún tekur tíma, skilur, og það ekki þetta að reikna þann tíma út neitt, sko. Nei, ég hef ekkert fundið fyrir neinu slíku, sko. Ég bara hef aldrei verið að pæla í því. Nei. Ég pæli rosalega lítið í hvað svona í kringum mig eitthvað, sko. En ég svo sem ekkert, og maður svona veit það hafa nú margir gengið í gegnum ýmislegt að maður tekur sorgina mjög seflega. En hvernig það? Nú sko, hvað liðin 4 ár? Já. Hvar stendur í dag svona í sorgarferlinu? Ég held að standi nú svona ágætlega núna. Já. Það var
sko ég fæ í rauninni svona, hvað svona 2 ár, sennilega svona 2 ár síðan, sem að ég svona finn það að mér líður ekki vel. Já. Fyrst svona bakslag. Já, ég fór að rifja upp og var nú með smá fyrirlestur og fór svona að rifja upp hlutina og þá svona kom eiginlega svona kannski það sem maður þurfti. Já, já. Að losa sig og hugsa aðeins því að ég hef bara ekki gefið mér tíma til að gera það. Nei. Og maður var svo upptekinn í krökkunum og skólanum og vinnunni og svona halda lífinu gangandi. Já. Og en það er svona eiginlega bara samt svona þakka maður bara fyrir það, ég er svo lífsglöð að eðlisfæri og jákvæð. Já. Ég held að það hjálpa mér alveg gríðarlega mikið í gegnum þetta sko. Já. Að ég er ekkert alveg upptekin af öllu. Svona, ég er svona frekar kærulaus. Skiptir ekki öllu máli. Og lífsglöð og já. En þetta kennir manni náttúrulega líka gríðarlega mikið hvað skiptir máli. Já, akkurat. Í lífinu. Já. Þannig að og hvað maður ætlar að láta skipta máli. Já. Einmitt, hvað maður ætlar að láta skipta máli. Já. Ég held að það sé aldrei góð lokaorð. Heiðrún Frímannsdóttir. Ekki gott að fá þig og takk fyrir að koma og segja okkur söguðina. Já. Og við þökkum samfylgdinni í dag, kveðum héðan af Kaffi Laut og sjáumst bara næstu viku.